Witajcie, dziś znów coś dla fanów Kaijudo. Tym razem kolejny deck, a jest nim Rocket Storm. Opakowanie prezentuje się identycznie jak w poprzednim decku, który recenzowałem. I mamy w sumie to samo, czyli deck, który ma 40 kart, w tym dwie jakieś pro, jeden booster, Rise of the Duel Masters i jedną matę do gry oraz oczywiście instrukcję. Pudełko jest niemalże identyczne, więc chyba warto to już otworzyć. Jak zwykle nie jest zbyt łatwo. Jak zwykle nie przygotowałem sobie nożyczek, dlatego musicie się pomęczyć. Booster, którym zajmiemy się na samym końcu. Nasze świecące karty jak zwykle dobrze zabezpieczone. Zacznijmy od nich. Jeden z Tatsurianów. Świetnie się błyszczy, dobra grafika. Bloker. Koszt 6. Moc 9000. Już wiem, że będzie w mojej talii. No i kolejny Terazaur. Chyba już go znacie. Dalej dobrze zapakowane instrukcja i cały deck. No i mata do gry. No i oczywiście same karty. Widzimy trochę blokerów światła, czego brakowało w poprzedniej talii. Bolshak Dragon, znany z Duel Masters, bardzo dobrze wszystkim fanom. Widać, nie ma tu zbyt wielu ciekawych kart, ale jako początkujący deck myślę, że powinno się sprawdzić. Dużo powtórek, no ale wiadomo, o to chodzi budując talię. Mata do gry, nic ciekawego. I instrukcja, taka sama jak w każdym decku. Sprawdźmy więc, czy tym razem poszczęściło mi się w boosterze. Niestety, na moje nieszczęście, znów nic ciekawego. Ale kto wie, może
tych taliach będzie coś ciekawszego. Niestety nie są one dla mnie, ale dla was. Jeżeli ktoś chce zainwestować w Kaijudo, niech do mnie napisze. 40 zł za talię. Mam jeszcze 3. Na razie.